con esta lengua y hoy vamos a hablar sobre cómo podemos aprender los idiomas extranjeros en una manera muy rápida. И тоже я могу говорить на русском, и мне очень приятно, что я здесь. Я вас поздравляю, что здесь так много людей. Будем сегодня говорить, как учиться иностранный язык быстро и без никаких проблем. Jakie byś nam techniki poleciła w nauce języka? Jakie ty osobiście stosujesz? Ja osobiście lubię kontakt z native speakerami i lubię powtarzać sobie na głos to, czego się uczę. Jeżeli o mnie chodzi, to lubię takie niekonwencjonalne metody nauki języków. Zawsze, kiedy niczego się nie uczę, to zawsze lubię też pisać w projektach. Chociażby, nie wiem, dogłębić jakąś kartkę papieru, coś, nie wiem, coś na przykład zginać, coś po prostu z tym robić. Lubię na przykład bardzo poruszać się, ucząc się. Lubię na przykład takie nowoczesne technologie, jak na przykład smartfony, tablety. Trzeba uczyć się systematycznie. Na pewno trzeba tak samo właśnie budować ten fundament językowy. Jest bardzo ważne, żeby nie dawać sobie bardzo ambitnych rzeczy. Na przykład już każdego dnia będę się uczyła przez 1 godzinę. Tak nie ma. Na przykład może dać sobie na początku, na początku daję sobie 15 minut. 15 minut dobrze. Na następny dzień mogę znowu 15 minut. I tak powolutku i za 2 tygodnie można już dojść do godziny. Kurs bardzo mi się podobał. Szczególnie byłam zaskoczona otwartością prowadzących, takim podejściem bezpośrednim. Szczególnie podobał mi się pomysł z tymi książeczkami Penguin Reader. Myślę, że sobie sprawdzę w internecie, o co dokładnie chodzi. Błędy takie najczęstsze jest to, że uczymy się często teorii i rozumiemy język i rozumiemy po prostu skąd to się bierze, ale nie praktykujemy tego. Dlatego tutaj warto zastosować zasadę Pareto 20-80, czyli 20% czasu poświęcamy na teorię, a 80% praktykujemy tę teorię. To jest taki najczęstszy błąd. Dziękuję bardzo.